Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis shalihin. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Husnul khalqi liyadiba khati'atin, kama tadibu syamsa jalida." 'Oh watée lé geutanyoe ka seuleusai bermujahadah ataupun geutanyoe terus saja bermujahadah, arti mujahadah taprang nafsu. Bék ipeulaku até geutanyoe untuk maksiat keu Allah, bék dipeurintahkan tuboh tanyoe untuk sabe-sabe lawan Allah. Jadi lé geutanyoe tamujahadah teuh. Kiban mujahadah nyang keu tabeuet-beuet nyoe, nyoe mujahadah nan ni. Nyoe tanyoe taék beuet, tadeungoe asoe kitab, óh lheueh nyan tatobat keudroe teubacut-bacut, óh lheueh nyan talakukan ibadat ubé-bé mampu, istighfar, bersalawat dan lain sebagainya. Terus berusaha memperbaiki jiwa geutanyoe beurajin ibadat, nyan geukheun mujahadah. Ha, muprang, prang nafsu. 'Oh watée lé geutanyoe ka teungoh tamuprang, nyan treb-treb, bacut-bacut, bacut-bacut akhlak tanyoe gét keudroe. Lagée barokon meuseu ban-ban trok teuh ataupun tanyoe ban-ban tamulai dalam ibadat. Nyan le that ureuëng peuingat-peuingat, ya lét-lét ilée. Ya peugah meunoe, ya peugah meudeh, yue lagée nyoe, yue lagée jih, hék gob-gob, gohlom tajak lé geutanyoe. Nyan kareuna jiwa teuh hana beutôi. Teutapi 'oh watée lé geutanyoe seulalu dan seulalu mengikuti di ateueh arahan nyang membawaki kepada bagusnya jiwa, meunyoe ka gét até geutanyoe, Nabi neupeugah, "Husnul khalqi liyadibal khati'ah." Bagus akhlak itu membawai ia untuk hilangnya kejahatan, dapat menghapus, menghancurkan kesalahan-kesalahan. Sebagaimana barang dipeuanco lé mata uroe akan gunong salju ataupun air yang beku. Ha, hana tathée aja tanyan. Lagée tadeungoe cerita lé geutanyoe, sering geupeugah-peugah, meunyoe tanyoe beuna até teuh, teuta phai sapeue han item jeuet, nyan bék weueh teuh. Jadi bék sampai tacok keusimpulan, "Hai ku abeuet lé, droe ku han item jeuet, ku até beuna that." Kan meunan cara cok keusimpulan. Nyang beutôi tanyoe geuyue ingat di ateueh keujadian-keujadian nyang na bak ureuëng awai-awai tanyoe, ka na tadeungoe peue jih. Ha, dan ata nyan turun-temurun geupeugah bak geutanyoe untuk pembais. Pembais até geutanyoe keu rajin tabeuet untuk terus berusaha, untuk terus lé geutanyoe bercita-cita berhasil bak tamita keumeunangan dunia dan akhirat. Geupeugahlah cerita bak geutanyoe, cerita Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami. Ibnu Hajar Al-Haitami kon ureuëng carông. Memang dasar gobnyan si ureuëng gampông. Buet gobnyan hari-hari cuman geuteumpah peudeueng. Ureuëng tinggai bak pandé parang. 'Oh watée uroe, watée malam nyan gobnyan gadoh geutot-tot beusoe keudroe, geupeugét beusoe beujeuet keu parang, beujeuet keu peudeueng. Ti han jeuet, na sapeue han jeuet, na hana meututoh pi gobnyan agama nyan. Ha ureuëng gampông. Ha, geupeugah haba keu sapeue keudroe. Teutapi gobnyan teupanggil jiwa geuh untuk geujak mita iéleumé agama, na ureuëng nyang saboh teumpat ngon gobnyan tinggai. Watée manyak-manyak baroe jih ngon gobnyan geumeungon. 'Oh watée dudoe lé ureuëng nyoe, i gobnyan geujak mita iéleumé agama, i gobnyan watée ka rayeuk geujak keurija. Peue keurija? Geupéh parang. Dong bak binéh apui, cok pusoe, culok lam apui, thuet 'oh watée ka mirah, péh sampai jeuet keu peudeueng. Maka bak watée nyan geupeugah, raja nyang tinggai bak teumpat gobnyan tinggai, raja nyang na dalam nanggroe gobnyan, geupeusan dua macam. Bak ngon gobnyan geulakée sikrek doa, nyang beubeureukat donya dan akhirat, seudangkan oleh-oleh dari Ibnu Hajar nyan keu peudeueng lagak. Geupéh peudeueng khusus untuk peudeueng raja. Lagak that geupeugah. Jadi, óh watée geukalon lé Ibnu Hajar, peudeueng nyang geujok lé Ibnu Hajar ngon jaroe wie geucok lé raja. Geucok ngon jaroe wie, geupeuduek rot wie. Bak teungku nyang jak beuet nyoe, geutuléh cuma sikrek doa. "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Neutuléh bak keureutah. Neujok bak raja bak siôn keureutah nyan, neucok doa nyan lé raja ngon 12 jaroe, geucôm doa nyan, geupeuduek bak dada, geucok doa nyan, geusimpan, geupeuduek lam lumueng. Padahai inan tok siat sagai geutuléh. Lam minét nyan lheueh, meupikeran geuh Ibnu Hajar, berarti hana yum lom. Meuthon lheueh lôn péh peudeueng nyoe, teutapi lagée nyoe peunerimaan nyang geucok lé raja. Cok keusimpulan lé Ibnu Hajar hana beutôi. Peue hana beutôi? Hana yum udeb teuma hana iéleumé. Meunyo hana iéleumé agama bak geutanyoe, hana arti udeb tanyoe dalam dunia nyoe. Bék ilée tapeugah mulia uroe kiamat, di donya nyoe tanyoe hana harga sama sekali. Walaupun keudeh ihôi lé raja, tapi hék geukeurija ngon jaroe wie icok. Artinya tidak begitu berfaedah. Beudai Ibnu Hajar, neucok pandi parang, neujok keu gob, cok keusimpulan, geujak beuet. Ka tuha geujak beuet. Hai tem jeuet watée geulakée idin geunak woe u gampông hana geujak beuet lé. Nyan dalam ceurita tanyoe deungoe, geukalon lé Ibnu Hajar watée trok bak saboh teumpat geupiôh yub bak kayée, yub bak kayée, bak kayée raya. Kareuna lam uteuen nyan rhot ié saboh-saboh titée. Ié rhot tineuk-neuk, tineuk-neuk, tineuk-neuk ateueh batée raya. Geupeurati lé Ibnu Hajar. Jadi batée nyang rhot ié nyan ka lhok. Ka lagée lusong batée. Nya, ka lhok ka lagée nyoe. Ha? Dasar batée sari dudoe ka lhok lagée nyoe. Kheun Ibnu Hajar, nyan dub hana batée kreueh ngon saboh titée rhot ié per detik itiek sabe-sabe, bisa membawaki kepada ausnya. Beurubah batée dari kreueh, dari sare jeuet keu lhok. Peue lom akai tanyoe manusia nyang utak geutanyoe. Meunyoe biet-biet geutanyoe tabeulajar, tamita cara kiban cara beujeuet teuh, tamulang uroe-uroe malam, that jeuet. Lôn awai that lôn geusé. Nyang meunan geucok keusimpulan keudroe. Neubeudôh neuriwang lom, neujak beuet lom. Neumeureumpok ngon gurée, hai ka neubalek lom lagoe. Meunoe teungku keujadian até teungoh lôn woe, na lôn kalon lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Maka lôn cok keusimpulan, ilôn meunyoe lôn beuet jeuet lôn tiep. Geukhém gurée geuh nyan. Nyan keuh nyan nyang barokon hana bak gobnyan lagée nyan. Nyang iéleumé keu geutanyoe, keu peubandingan keu geutanyoe, tanyoe tajak beuet bék siteungoh-siteungoh. Tanyoe mak, taibadat bék sikhan-khan. Tanyoe hai ayah meutuwah, tatobat bék siteungoh-siteungoh. Beuyakin geutanyoe dalam até 100%, lôn pasti berhasil dengan bantuan Allah. Tajak aju bacut-bacut. Insya Allah Taala, nyan geukheun dengan mujahadah. Mujahadah itu akan membawaki hancurnya kejahatan sebagaimana mata uroe ék dipeutalo gunong salju. Gunong nyang cukup manyang itot lé mata uroe, tiep uroe, maka gunong nyan akan berubah menjadi air. Éh batée tapeuduek lam uroe tarek, cayée jeuet keu ié keulayi. Meunan cit lé geutanyoe sabe-sabe taibadat. Hai ubé-bé ék, tabaca istighfar bacut, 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 tabaca seulaweuet bacut, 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 bacut. Akai brok geutanyoe, akai jahat geutanyoe, peurangui geutanyoe nyang hana geugalak lé Allah, nyang hana geugalak dalam syariat. Beurigén dan hana mampu urusan lé geutanyoe. Nyan karena amarah geutanyoe terlalu besar, karena jiwa tanyoe tak terkontrol. Kiban cara tapeuubat mah? Tapeuubat nyang keu ngon tamujahadah. Tapujoe droe bak Allah, "Ya Allah, Teungku, lôn salah, ya Allah. Lôn hana beutôi, ya Allah. Pakon lagée nyoe lôn, ya Allah, neupeumeu'ah lôn, ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah." Óh lheueh nyan tameuseulaweuet, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, ya Allah, neupeuleumbut hati lôn sebagaimana Droeneuh neupeuleumbut hati Rasul Droeneuh. Ya Allah, neupeujroh akhlak lôn sebagaimana ka lheueh neupeujroh akhlak para nabi-nabi Droeneuh. Tapeugah sabe-sabe bak Allah Taala, ada waktu nyang hana tatujan lé geutanyoe pajan, Allah Taala akan neubri perubahan. Artinya, geuistijabah doa geutanyoe. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang lain, "Asqilu ma yudha'u fil mizan khuluqil hasan." Bermula yang terlebih berat sesuatu yang ditaruhkan di dalam neraca amal pada hari kiamat, yaitu perangai yang baik. Teungoh uroe kiamat, nyang lagak, nyang jeuet keu meuhai céng geutanyoe gét akai. Nyan teugeutimang seumayang, teugeutimang puasa, geutimang haji, geutimang jakeuet, geutimang ibadat nyang tapeubuet uroe nyoe. Nyang paleng lagak amal teungoh nyang dapat memberatkan amal itu lebih baik, nyang membaguskan amal-amal kebaikan, nyan kheueh peurangui nyang gét. Nabi neupeugah, neupeugah lé Nabi, seberat-berat barang, seberat-berat kebaikan yang diletakkan nanti pada hari kiamat di atas mizan adalah bagus budi pekerti seorang hamba di saat geujalani udeb inoe dalam dunia. Memang kiban jarang, kiban jarang mantap laku nyang ada. Na cara. Geutanyoe anggota kan? Oh, nah, anggota lahé tanyoe tujoh boh. Mata, jaroe, gaki, babah, punyueng. Mata, punyueng, jaroe, gaki, babah. Nyan anggota tanyoe, anggota nyang meuurusan deungon makhluk. Neupeugah lé ulama hikmah, bacalah, pahamilah, amallah, perbanyakkanlah membaca surat Al-Fatihah. Surat Fatihah tujoh boh ayat. Mulai daripada bismillah meunyoe geutanyoe dalam mazhab Syafi'i. Jadi meunyoe lé geutanyoe geujaga ilée phon, jagalah matamu, jaga teulingamu, jaga tanganmu, jaga kakimu, jaga babah teuh. Punyueng tajaga, babah tajaga, jaroe tajaga, gaki tajaga. Dan meunyoe ék geutanyoe tapeubiasa, tapeubiasa droe hana roh tapeulaku nyang tapeulaku nyan membawaki kepada cacatnya amal kebaikan, nyan keuh nyan nyang membawaki kebagusan teungoh bak uroe kiamat. Amal yang banyak tak berfungsi dengan engkau jahat perangai, brok akai. Taseumayang na, teuma keu gob pih tanyoe beungéh sabe. Teutangieng ureuëng ka sakét até, teukalon ureuëng jih ka tadengki, tangieng ureuëng jih ka iri hati teuh. Óh lheueh nyan takalon putra nyang takalon lé geutanyoe han beutôi bak jiwa teuh. Hana ta'zim, hana tawadhu ngon Allah, membawaki kepada sifat takabur. Lé geutanyoe loba deungon keuhidupan nyang geularang lé Allah Taala lagée nyang ka lheueh geupeugah likot, nyan dapat membawaki kepada brok amai teuteungoh uroe kiamat. Watée taibadat teungku ka hana jadeh na. Watée taibadat na, teungoh uroe kiamat ka hana sapeue na. Maka Nabi neupeugah, watée neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, bagaimana supaya amal itu bagus nanti pada hari kiamat? Peue teuma nyang payah tapeulaku, ya Rasulullah, ngat geuhon keubaikan teuteungoh uroe kiamat até geutimang lé Allah?" Neujaweueb lé Nabi, "Baguskan akhlakmu." Peugét até. Até nyan han gét, meunyoe até hana jiteumiké di ateueh peue nyang geuyue lé Allah. Até hana akan pernah sadar. Meunyoe até hana sadar, anggota laén juga han sadar. Meunyoe keuhidupan geutanyoe uroe ngon malam nyang tajalani cuman keinginan nafsu, maka sampai dengan kapan pun kita tidak akan pernah tahu bagaimana cara memperbaiki akhlak yang sebenarnya. Ya, maka bék jiôh-jiôh tanyoe ngon ileumé agama. Ha, karena ka le that meutuléh lam kitab, ka le that neupeugah-peugah lé ureuëng awai-awai. 3 uroe, 3 malam jiôh tanyoe ngon bimbingan syariat nyan brok akai teuh. Meunyoe lhée uroe lhée malam tanyoe hana tabeuet mubacut, hana soe peuingat nama Allah bak punyueng geutanyoe, hana soe peuingat nama Nabi Muhammad bak até tanyoe, hana soe peuingat teuntang syariat Allah Taala dalam keuhidupan geutanyoe, lhée uroe lhée malam leupas geutanyoe daripada bimbingan baten, nyan brok akai teuh. Peue ka? Pakon beungéh ka teupeugah deungoe ka? Hah? Ura. Hah? Tapeugah tamong syeuruga geutanyoe Iblih, ya? Oh ka. Hah? Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yaumal qiyamah ahsanukum akhlaqa." Artinya, neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa yang terlebih kasih daripada kamu kepadaku dan yang terlebih hampir kamu daripada aku tempat kedudukan pada hari kiamat, yaitu orang yang terlebih baik perangainya. Soe nyang paleng toe singoh uroe kiamat ngon Rasulullah? Artinya, nyang paleng dekat dengan makam Nabi singoh. Pat nyang neuduek Rasulullah, na ureuëng nyan dalam kawan. Siapa di antara kamu yang paling dekat dengan daku nanti pada hari kiamat? Nabi neujaweueb, "Di antara ureuëng nyang paleng toe ngon lôn adalah ureuëng nyang paleng gét akai masa dalam donya." Hana iri dengki, hana hasut lé geutanyoe, hana ghibah, hana namimah, hana tafitnah ureuëng nyoe, hana tafitnah ureuëng jih, hana tahu-hu haba keunoe, hana tahu haba keudeh, hana tajak peugah nyang salah-salah. Tanyoe tajaga droe teusagai lam donya nyoe, tajaga keuluwarga, tatem peuingat ureuëng laén óh watée salah. Nyan ureuëng nyan toe ngon Nabi singoh uroe kiamat. Meunyoe roh tanyoe lam kawan nyan, ka keuh tanyoe toe. Man kiban cara ngat gét akhlak? Nyan ka lheueh neupeugah bak hadih teuntang keuleubehan salawat. Kan ka lheueh tabaca lé geutanyoe hadih nyan bak kitab Dalail Khairat. Manusia paling dekat dengan daku nanti pada hari kiamat adalah orang yang paling banyak bersalah. Kiban cara lé ngat gét akai teuh? Ai ngat gét akai ka meuseulaweuet beujai. Nyang inti geuneuk baca istighfar beuleuek. Baca istighfar sabe-sabe beutroh bak até teuh. Baca seulaweuet uroe-uroe malam. Beujai-jai tabaca. Bék beu-e, bék lalée hana meupeue. Bék lé geutanyoe roh meupubuet hana faedah. Óh lheueh nyan tabaca Al-Qur'an. Watée na keuseumpatan taduek lam meuseujid, bék gadoh tapeugah haba nyang kon-kon. Sidroe teuma ban trok ban tamong keunoe meuteun neujak ka poh 6 neujak keunoe. Ha, neubeuet ju Yasin sigoe ngon awak nyoe, oh, awai lom neujak. Neubaca Quran-Quran lé keudroe neuh. Ha, meunan sit mandum-mandum. Óh watée tajak lé geutanyoe keunoe ban tatamong, tatamong dalam masjid, perbanyakkan nilai-nilai yang membawaki kepada terampuninya dosa dan menambahkan kebajikan, yaitu pahala. Óh watée tanyoe tawoe bak Allah Taala singoh. Ata nyan mandum han ék tapeubuet. Keucuali antara laén ngat mudah bak tapeubuet, beuleu tabaca seulaweuet. Kareuna buet nyang tapeubuet nyan geuboh nan deungon keubaikan. Nyang nan keubaikan Nabi ka lheueh neupeugah, "Aslul khairi minas salawah." Dasar kebaikan itu mudah dilakukan kalau seandainya orang yang ingin melakukan kebaikan yang banyak itu dilalui dulu dengan banyak-banyak bersalawat. Nah, jadi óh watée trok u balée, nyan bék kajak peugah haba meuhana mulang, baca seulaweuet-seulaweuet ateueh balée. Bék payah tayue sabe. Peraturan nyang tanyong inoe dayah nyoe. Bék treuk di awak droe keu rumpok gadôh ôk kareuna han sép seulaweuet. Nyan hana bak dayah laén. Tanyong lé ureuëng pakon geucukôp ôk ikah. Ataupun geutanyong lé ureuëng, "Pakon bian cukôp ôk jih?" Hana meuseulaweuet. Nyan kon meu-ôk salah-salah kucukôp, bulée-bulée keunéng keu kulheueb. Brok that akai tanyoe meunyo hana tameuseulaweuet keu Rasulullah. Tateupeue tanyoe droe teuh dasar na geutanyoe daripada cahaya Rasulullah, Allah neupeuna geutanyoe kareuna na Nabi Muhammad, dubnoe kan nikmat geujok lé Allah, geutanyoe seudikit beusalah. Hana adab nggu. Hana adab tanyoe ngon Nabi. Nyan 'oh watée brok akai, bék lé jak tanyong-tanyong kiban cara nyan, ilôn that sakét ulée, kususah tinggai u gampông. Hana payah tanyong lé nyan. Sit tateupeue laju. Ureuëng nyang han ék duek bak keubaikan, ureuëng han ék lakukan keubaikan, nyan ureuëng nyan jiôh ngon Allah, jiôh ngon Nabi. Mantong teukeudi lôn teupeue lôn na ureuëng han ék idong lé, inoe dayah nyoe mantong, na ureuëng jak, na awak droe kajak peugah, "Mawoe that han ék lôn dong." Nyan kuindram lam kulah, kujok dalam ie, kuyum dalam ie. Kalon keu kuilanya teuka. Nyan biasa até ka peubuet-peubuet salah, peue nan, até peubuet salah ka geuyue seumayang sunat kah? Nyoe hana, dalam ie kujok, lôn tukang simak. Ci peubuet salah lé sigoe ngat tangieng kiban. Meunyoe lheueh tayue seumayang sunat han item gét akai, tayue meudalam ie meulhèe goe tamat, malam nyan yue tamat. Nyan damai. Kan baca saboh bab. Poh padum meurumpok salah? Poh 2 malam. Nyan dari poh 2 malam nyan ju baca ju dari Asmaul Husna sampai tamat. Suboh gohlom tamat. Seumayang suboh, lheueh seumayang suboh sambong lom. Mah na hana, meumeuninggai keu ngon kamoe seulaweuet. Göt teungku meuninggai teungoh tameuseulaweuet. Maka cobalah kita berusaha memperbaiki akhlak dengan banyak bersalawat kepada Nabi. Ureuëng le seulaweuet han mawoe ulée geuh. Hana lé geutanyoe susah, hana jalan keuluar. Kan ka lheueh geupeugah bak keulebihan seulaweuet até tabaca, até tabeuet kitab Dalail Khairat. Beurangkasoe mantong nyang susah jiwa, hana mupuwa, hana mupat jalan keuluar, han tatuoh peulaku kiban cara lé geutanyoe beuaman até teuh, nyan geupeugah peue? Di antara obat terbaik cara memperbaiki jiwa yang susah adalah banyak bersalah. Ha, ci buka kitab Dalail Khairat, tuléh hadih nyan lom. Beujeuet tahafai. Ha, bék sampai lé geutanyoe pangkai droe keudroe teuh ka hana tamita. Meunyoe taduek inoe dayah, nyoe peujuangan nyang besar. Maka keukuatan geutanyoe ureuëng nyang muprang beusép pangkai. Di antara pangkai ngat talo musoh, seunjata tanyoe beukong. Peue seunjata beukong? Kitab beugöt tajaga, amal keubaikan dan beutatem asah peudeueng. Kiban cara peudeueng nyan tasah, iéleumé ka jeuet teuh, ka jeuet tabaca kitab bacut-bacut. Ngat ék tapeubuet untuk tapeutalo Iblih bék dijak peungeut geutanyoe han ék taibadat, maka peuleu istighfar dan peuleu seulaweuet. Bék tapayah tapeugah that-that. Nyan jeuet tanda, jeuet kok, jeuet that tanda. Ureuëng nyang lalée lam bilék nyang hana mupeue, awak beu-o-beu-o seumayang jamaah, nyan awak beu-o meuseulaweuet kah? Nyoe bukon? Ata sit nyoe, peue kajak lawan lôn dayah lôn nyoe. Lôn nyang peugah peuraturan inoe. Teuntée saja peuraturan nyang ka tapeugah sesuai ngon teumpat lah. Dan nyang bék jak protes-protes. Meunyoe protes-protes leubeh gét bék inoe. Bék ka pike lé awak droe gata ka protes droe keu ubah peuraturan, peue urusan na roh Abu droe keu peugah deh. Hana. Meunan kira-kira. Ha, kon hanjeuet musyawarah. Bak peuraturan nyang kana hana musyawarah. Sabab nyang ka tapeugét inoe nyan untuk keuseulamatan teumandum. Iji beda teumpat. Ha, batée raya-raya nyang jak peuduek lé ureuëng bak binéh laôt. Óh lheueh nyan, jak ikat batée gajah bak binéh krueng. Diikat batée nyan, jak ikat batée keupeue bék bungka krueng. Meunurot teumpat, meunurot daerah, nyan muoh cara peugét bangunan. Meunan cit lé geutanyoe inoe. Nyang tuoh masalah disinoe kon awak droe kheueh. Kamoe nyang gampông inoe nyang kamoe tuoh, teumasok nyang ka jeuet keu ureuëng gampông inoe lom. Ilôn ka lôn tanyong-tanyong bak ureuëng tuha-tuha inoe, bak ureuëng nyang leubeh awai duek inoe lam gampông nyoe. Dari binéh pasi jih nyan rata lôn kiek lôn tanyong bak ureuëng, kiban cara tapeugét inoe ngon aman? Kiban cara lé inoe meunyoe teukeudi tapeugét dayah inoe peue nyang payah tapeubuet? Na ureuëng tuha-tuha nyang beureukat, nyang beureukat amalan neuh, walaupun ureuëng nyan uroe nyoe ka geuwoe bak Allah. Neupeugah, "Teungku, nyan meunyoe ka neuduek inan lam sagoe nyan, ka reuncana na neupeudong balée, seulaweuet bék neupeudit." Peugah bak ureuëng nyoe i dayah, meunyoe teukeudi ka na ureuëng i dayah, seulaweuet beujai. Nyang bék neutanyong keupeue ata nyan tayue. Watée neujak Abu Kuta keunoe jameun até ban-ban, ban-ban teudong dayah neujak Abu Kuta. Ié mantong meusaboh nyan. Nyan bak bilék lôn duek nyan, nyan ié, nyan meuruwa inan iplueng-plueng keudroe. Meuruwa keu beuci nyan, meunyoe takeumawih hana payah treun lam paya, jeuet dong bak jalan tiek kawé nyang gohlom tatiek ka ikab. Nyan ban le keu beuci lam kawan. Ha, lam ôn ue nyan. Boh lupieng, hanjeuet meutangieng pih, tapike ulée ureuëng timua. That jai. Bék ujeuen nyang lagée ujeuen lawée-lawée nyoe nyan hanjeuet tajak. Ié saja. Nyang na meutambak tok bék. Nyang bak iduek rumoh Aceh bacut tatambak, nyang bak iduek balée musala bék. Bak bilék lôn nyan, barô na nyang keu bak iduek bilék lôn. Nyang inan meutambak nyang ubé gang bilék lôn. Laén ié meuduek hon tangieng. MCK phon, nyan bak mampla ma. Ha, bak mampla sampéng pun dicém keunan. Awai nan MCK. Ha. Inan kada hajat ureuëng. Na tutue. Ha, bak tho. Meukadan neupeungeut Nabi ya, cit tanyong bai Faidun. Ha, tanyong bak awai Nahar, tanyong bak awai Raja, tanyong bak awai-awai, tanyong bai Matang. Tutue geulepak. Dah geulepak jak. Meunyoe itoh ié, timua geulepak, até ibloh, nyang ka teugeulepak nyang meugob. Nyang ka biasa. Pike lé ureuëng nyoe tutue mantong. Ha, tukoh u tutue. Dudoe ayak droe. Gohlom trok awak droe keuh. Ha, karena mampakan hana tapinah. Mutang péng nyan. Nyan tipeugét, nyan tipeugét, tipeugét WC ubit nyan, nyan bak duek, bak itimoh, bak meumplam inoe sibak. Nyan nyang gotong royong, ureuëng Peulimbang. Nyang keujeuet meunyoe awak droe keu batat inoe ramé that ureuëng bungéh. Jai that ureuëng gak keureuja keunoe dari Peulimbang, ureuëng beuet malam Haméh. Majlis taklim malam Haméh bak dayah Darul Hidayati, dayah ikeue seumeujid, ureuëng nyan jak ramé-ramé geuh geujak peugét MCK nyan. Geumé sumen droe geuh, geumé beusoe droe geuh, geukueh, geupeugét, geuikat bata sampoe lheueh. Nyan beurtahan 2 thon. Peugét kulah-kulah. Ha, nyan bak iduek, bak iduek, bak umplam nyan, nyan dasar inan kulah. Dudoe tadho taboh tanoh. Pakon hana teuphok? Seujarah nyan peue phok. Ipike lé ureuëng hiasan, pane hiasan ka WC. Meunyoe trok ureuëng lawét nyoe geukira meunoe, beres cit dayah nyoe. Na kurusi boton. Pane kurusi boton ka WC yum ah. Ma hana tapeugah-peugah lé sabab hana khém lé. Barokon khém inan na. Jadi neupeugah lé Abu, dan tanyong ilôn kiban cara Abu ngat that jai ié hana teuoh meutambak pih. Ngat that hék teuka hana tatambak. Neukheun lé Abu. Ha, nyoe meunoe ju antoh. Kiban Abu? Nyoe pakat ureuëng nyoe meudalai uroe-uroe malam, peuleueh seulaweuet nariah, peuleueh seulaweuet munjiat, insya Allah. Dhoe keudroe paya nyan. Cok treuk keusimpulan. Meudalai treuk ibalée, pakat ureuëng-ureuëng na aneuk ureuëng muda, ureuëng nyang beuet malam minggu nyan, ureuëng nyan ureuëng meudalai dum reukot. Óh lheueh nyan ka na musala awak inong, nyan bak musala nyan sigohlom pakèk meudalai nan nam dua buleuen. Sabab i sampéng musala nyan, i sampéng musala ureuëng inong nyan, nyan ié. Salah-salah. Ti tajeungeuk beungoh, meuruam tipèk bintéh. Ai sadeue droe lé seupôt iték lé pajoh u glah. Ka droe ai teungoh ni, nyang keunan ai sadeue ulèe. Han tadôh meudho pih. Dudoe baca lom, pujuk bak Allah Taala ngon beureukat mukjizat Rasulullah. Karena dasar semuanya dari Allah. Melalui dengan Rasulullah. Meuseulaweuet lom. Ah watèe meuseulaweuet dhoe paya nyan. Ka itreun tanoh i langèt, bèk salah ka deungon tu. Ha. Artinya, trok hamba-hamba Allah, trok ureuëng-ureuëng nyang göt akai, nyang murah-murah até, meutapeugah tan ureuëng han ék tabileueng. Han ék tabileueng dari pane trok ureuëng. Na moto droeneuh. Nyan sira geuwoe seupôt geupuwoe tanoh saboh moto, óh lheueh nyan hana moto droe geucok péng, geupreh inan bak jalan. Neumé tanoh keu lôn saboh moto, nyoe pat péng. Geubloe jih keudroe hana meurumpok ngon lôn, dudoe teutangieng ka dhoe. Maka meunyoe teukeudi tatinggai inoe lam daerah nyoe, menyalahi dengan aturan nyang kana, nyan hana peue bayang, hai dong. Ha, tanyong bak ureueng nyoe jeuet tanyong. Nyoe lagèe nyan, bèk sang-sang tajak peungeut droe keuh. Peue tra na laba keu lôn kuat peungeut awak droe keuh. Aléh pih meunyoe ka meuseulaweuet nyan nyang trang até droe keuh, nyang beureukat udép droe keuh, nyang seulamat awak droe keuh donya dan akhirat, ilôn paleng-paleng meunyoe teukeudi lôn yue bak awak droe keuh ikhlaih lôn, geubri pahala beu lé Allah. Di ateueh lôn yue bak awak droe keuh buet keubaikan. Meunyoe teukeudi hana kapeubuet, ilôn pih hana rugoe-rugoe lôn that. Paleng-paleng harôh meucok ureueng salah. Ha, nak meutabloe silop jupang, lhèe boh umpang meurumpok. Ha, ka tabloe breueh awak droe keuh. Ha, meunyoe teukeudi tabloe silop, ha, tangan tuha tabloe abéh teusôk. Cuma nyoe bèk rugoe-rugoe that. Kasé, bèk peugöt, bèk peugöt. Peue nan ipeugah bangai nah. Bangai takana hana payah tapeugöt lé. Ha, kan lheueh na bangai di gampông na dua-dua boh pucôk teupô. Ha, hana payah peutreun keu ngon. Ha, bèk jak peutreun tarekat bangai. Ha, nyoe ka kuijazah bangai lôn keu kah. Ha, hana payah nyan. Ha, ta'uet ju keudroe teuh bangai droe teuh. Neupeugah lé Nabi, ureueng paleng toe ngon Nabi singoh uroe kiamat adalah ureueng nyang paleng gèt akhlak. Dasar ngat gèt akhlak, ureueng nyang paleng gèt akhlak adalah ureueng nyang banyak bersalawat. Óh lheueh nyan neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis nyang laén, "Min sa'adatil mar'i husnul khalqi." Setengah daripada bahagia seseorang hidup dalam dunia adalah baik perangai. Meunyoe tanyoe gèt akai kan? Nyan lagak keudroe. Meunyoe ureueng brôk akai, muka geuh lagèe boh kruet, na jadèh lagak geuh. Ha, teutangieng nyang mukôb lagèe ureueng ban lhèe icoh lé uleue. Lagèe ureueng ban lhèe icoh lé uleue seudong. Hana gèt sagai-sagai muka geuh, bahkan até geuh brôk meukurôk parék. Akhé até brôk that. Akhlak geuh nyan hana terpuji. Tapi orang yang baik budi pekerti, dia itu akan selalu bahagia dalam geukhem keudroe. Kheun lé ureueng, rilek keudroe. Ha, na ipeugah lé ureueng, "Tijih keu kah." Peue ikheun. Peugah pulang-pulang, pulen-pulen. Ka nyoe lah lagèe jih peugah. Ha, pane na gèt-gèt that lôn, ka beutôi lagèe jih peugah. Nyang gèt akai lam donya nyoe cit jih. Ha. Rilek meudeh nyang keudroe teuh. Hana urusan. Ipeungeut lé ureueng tapeumeu'ah. Pane na susah di nyan. Nyang hék ureueng lam donya nyoe watèe ipeungeut lé ureueng gak seutôt. Hai cue kubeue gak nyan saboh meuteuk. Beungèh geuh keu pancuri. Gak seutôt, meugah-meugah pancuri ka ijak u Malaya. Geubloe tiket pesawat geujak u Malaya, trok Malaya polisi ka ijak u Thailand. Meunyoe teukeudi geujak aju-aju kan ka abéh kubeue lam weue kah. Tapi meunyoe ureueng gak akai, padum boh icue? Saboh, oh hana peue-peue lé that tinggai meuteuk. Ha, kupike droe kuicue mandum, meunyoe icue mandum, hai hana peue cit, hana payah jaga lé. Ha. Meunyoe lagèe nyan cara tamudép, kôb santai udép tanyoe. Ha, hana masalah sapeue tanyoe. Mana ureueng model nyan? Watèe tanyoe hana lagèe nyan akhlak, bèk tapeugah hana ureueng lah. Hana ureueng laén, ureueng laén na lagèe nyan. Min sa'adatil mar'i husnul khalqi. Orang yang paling senang bahagia dalam dunia adalah orang yang paling bagus akhlaknya. Rilek keudroe teuh. Ha, hana beungèh-beungèh tanyoe, biasa-biasa mantong. Nyang na beungèh di tanyoe meunyoe teukeudi takalon ureueng peubuet keujahatan. Wa qila, dan na ureueng teumanyong bak Rasulullah. Wa qila, "Ya Rasulullah, ma su'mu?" Qala, "Su'ul khalqi." "Ya Rasulullah, siapa sebenarnya orang yang jahat dalam dunia nyoe?" Geupeugah Nabi tabe-tabe, "Hai, bèk neumeungon ngon ureueng beuh, bèk neumeungon ngon ureueng brôk beuh, bèk neumeungon ngon ureueng brôk beuh." Dudoe geutanyong lé sahabat, "Soe ya Rasulullah ureueng brôk?" Neujaweueb lé Nabi, "Nyang geukheun deungon ureueng brôk, nyang geukheun deungon ureueng nyang ceulaka." Dikatakan orang, "Ya Rasulullah, apa itu celaka?" Kiban hi ceulaka nyan? Yaitu maka sabdanya, yaitu jahat perangainya. Ureueng nyang hana gèt akhlak. Maka manusia yang paling jahat akhlak, orang itulah yang paling jahat kehidupan dalam ngon item ilanya, ngon item peungeut, bansa item poh. Ipeugah meunoe, ipeugah meudeh. Bak imeurawöh, iseumeugah ku hayeue, nyang ku beubuet dudoe ka di ilanya. Rakyat ih, Item zalim. Nyan pakon item zalimi rakyat? Karena jahatnya hana gaséh sayang, hana gét akhlak, hana jiwa untuk membahagiakan orang lah. Watée tanyoe hana jiwa tapeubahagia gob, nyan droe teuh hana bahagia cit. Pakon hana bahagia? Hai boh pané bahagia teuh. Karena itanyoe uroe malam nyang taseumike untuk tailanya ureuëng laén. Itanyoe ka meuilanya cit. Nyoe ka lheueh tailanya sijih, bingkom-bingkom tailanya. Itanyoe lé ureuëng, nyoe soe tailanya lom, sijih. Maté tailanya gob, itanyoe ka meuilanya cit. Meuilanya peue? Meuilanya pikeran teuh. Meuilanya persahabatan teuh. Dan lé geutanyoe hana keuteunangan sepanjang zaman. Gadôh tamusam-musam, meunyoe iteupeue tanyoe ureuëng ilanya, abéh ma teuipoh lé ureuëng. Ha. Jadi hana keuteunangan, hana bahagia donya dan akhé. Soe nyang meurumpok? Teuh meurumpok ngon geutanyoe kan? Hana béreh sagai jih. Nyan lheueh seumayang i gob ka imeudoa tanyoe panyang umu, imeudoa peugah meuninggai teuh. Ya Allah, Teungku, neubi po pulan nyan, po pulan, neubi po pulan nyan, ya Allah, Teungku, meunyo lagée nyan akai sabe-sabe neutak beugeuleunteu keudeh. Macam-macam imeudoa keu geutanyoe lé ureuëng. Nyan gara-gara brok akhlak droe teuh. Tapi meunyo gét akhlak teuh, harta tanyoe manfaat keu ureuëng gasien. Na, bukon na keulebihan nyang na bak geutanyoe tabeubagi deungon ureuëng nyang membutuhkan. Itanyoe na keukayaan teuh, geubri lé Allah nikmat nyan, ka geujok geutanyoe, geujaga bak geutanyoe lé Allah. Maka orang yang kaya, siapa orang yang bahagia daripada orang kaya? Ureuëng kaya yang bahagia adalah ureuëng kaya yang sanggup memberi senyuman kepada ureuëng gasien. Kon kaya brok akai. Meukon kaya kriet, nyan kriet nyan teumasok daripada akhlak nyang teucela. Meunan cit tanyoe na geubri iéleumé lé Allah, pulang ureuëng laén, ka meuri jeuet droe teuh, peurunoe gob. Meunyoe lheueh jeuet droe teuh han tatem peurunoe gob, nyan geukheun geutanyoe ureuëng nyang brok akhlak dalam singoh hana geugalak tanyoe lé Nabi, han meuturi tanyoe ngon Rasulullah. Seumoga geutanyoe rôh dalam kawan ureuëng nyang geusayang lé Nabi, seumoga geutanyoe rôh dalam kawan ureuëng nyang mulia lé Rasulullah, bék rôh geutanyoe ureuëng nyang ceulaka, artinya orang yang tercela perangai dalam semasa udeb dalam donya. Wallahu a'lam.